c'est du chorizo. Ça, c'est du poulet. Ça, c'est des poivrons verts, rouges. Hi, love. Hi, love. You want some duck and cheese? Oh, lovely. Hoe is de jarige Jan? Icar. Voilà. Jello's of Tilos of, nou ja, zoiets. Oh, het is zo klein, maar wel heel. Wild bulls will be let loose. Wild horses. Le taureau sort du plat.